Nco txiv lub tsev uas muaj nqa, nco nco cov neeg uas sib sib hlub sib pab, qhov sib qhov hnyav, sib pab sib pauj zog ntws. Nco daim teb nplej txoj kev mus teb, txiv ua kuv ntej, kuv niam tuaj kuv sab tes. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa saib sawv daws na, hnub no kuv yuav coj nej mus saib peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Nas Xas Aj na yog. Hnub no yog vas thib 15 lub 6 hli ntuj xyoo 2020 na. Kuv yuav coj nej mus saib hais tias lawv ua noj haus zoo li cas, xws li nyob rau lub teb chaws no ne lawv ho cog dab tsi dab tsi qoob loo ntawm lawv las las ntawm ntawd seb lawv ua noj haus li cas na. Kuv yuav coj nej mus saib, lawv kuj tuaj ua teb nthua nroj na, yam uas tsis nkees kiag li na, lom zem xauv npo xwb. Lawv tuaj sib pauv zog ntws na, ua teb, kuj cog tau tej me dib me taub mos nyuj nyoos li nej pom no thiab na. Ob hnub no dib kuj zoo kawg, kuj tawg paj daj vog, kuj tos txi lawm thiab. Lub no yog lub 6 hli ntuj ib nyuag ntsis lub hli tom ntej no ces tau cov dib no noj na. Xws li nej pom ntawm no yog lawv tab tom tuaj nthua nroj tsawb na, cog tsawb thiab ho cog dib thiab, luaj tej teb dav dav kawg li no na. Ib tsw no yog 2 hais taj 3 hais taj li na. Nyob rau tag nrho nej pom daim teb no nws yog li ntawm peb tsw ua na. Peb tsw no ua kuj yog tias ib tsw no tau yog li ntawm 3 hais taj na. Kuj ntau kawg kiag, kho siab tas tas na. Nyob lub teb chaws Nas Xas Aj no lawv kuj ua cov tsawb no coj los txhawm txhij a xij lam lam ntawm lawv ces kuj yog ua tsawb no thiab cog dib, cog tsawb no na. Peb yuav mus saib ib tug tub, peb yuav mus saib ib tug tub no hluas Hmoob Vwj no yom. Nyob zoo tus noob xais. Tus no yog ib tug tub na, nws tsis tau muaj poj niam na. Nquag tas tas lawm, nej pom ne, no yog ib tug tub hluas Hmoob Vwj na. Nws lub npe hu ua Vij Vwj na. Nws tsis yog Vij Voj, Vij Vwj na. Vij Voj mas yog cov xov tooj yom, no yog Vij Vwj na. Leej twg xom cai no ho nyiam no noog tus xov tooj tau na. Nquag teb tas tas na. Nyob lub teb chaws no ces cov niam cov txiv lawv coj ua noj haus ces luaj li no xwb los yeej tau ua teb los lawm, vim rau qhov hais tias yeej khwv khwv kawg li. Tsis khwv ces tsis tau noj ces luaj no xwb los cov niam cov txiv lawv yeej coj yus ua noj haus na. Es sawv daws hnub nyoog 14 15 xyoo xwb ces yeej nrog niam nrog txiv ua noj haus txog puag tom uas yus muaj lub neej qhuav qhuas lawm los yeej tsis tau tso tseg li na. Lub rau hli ntuj no ces tsawb tab tom lub no nyob rau xyoo no ntuj tsis los nag yom, ces xyoo no cov tsawb kuj tsis loj heev na, tsawb kuj tab tom lub li no xwb. Yog tias zoo li txhua txhua xyoo no ces kuv noog lawv, lawv hais tias yog los nag li txhua niaj txhua xyoo ces cov tsawb no kuj txij duav tas lawm thiab no na. Tab sis nyob rau xyoo no ntuj tsis los nag ces cov tsawb thiaj tsis tau loj no thiab dib los kuj tsis tau txi thiab. Yog zoo li txhua niaj txhua xyoo ces dib pag los kuj daj vog ntog leev rau puv teb lawm thiab no na yom. Ces qhov no kuv kuj los tsom ib tug tub hu ua Voos no yom. Nyob zoo, nyob zoo, ua teb hnub no puas sab na? Tsis sab li os los phooj ywg sawv daws, yog nej tau pom kuv ces thov kom like kom share na. Hnub no nws nquag kawg na, vim rau qhov hais tias hnub no mas nws kho siab es nws tus hav nim es niam tsis tuaj nrog nws ua teb no na. Nws kho kho siab no tuaj ib leeg xwb os lawm. Yog leej twg xoom cai no ces nws tus npawb xov tooj ib pliag nws mam li muab qhia rau nej na. Kwv txhiaj los nws kuj txawj hais, nkauj los nws kuj txawj hu na. Tom ntej no nws hais tias nws kuj yuav tawm ib txoj nkauj nyob rau hauv YouTube thiab no na. Peb tuaj sib pauv zog nyob rau hnub no yog tag nrho yog 15 leej na, kho siab kawg. Qhov teb peb ua no yog 3 hais taj na, 3 hais taj teb. Daim teb tuaj ua rau hnub no yog tus ntoo kaus mom daj daj ntawm no ne yom, peb mus nrog nws ib nyuag tham me ntsis txog ntawm nws daim teb no peb coj peb tuaj ua teb na. Nyob zoo kwv tij, hnub no coj lawv tuaj ua teb. Npe hu cas ne? Koj Ntsuab Pov xeem dab tsi os? Ntsuab Pov xeem Tsab no na. Daim teb no daim na nquag tas tas na. Hnub no zoo siab na, zoo siab hnub no peb tau tuaj nrog nws ua teb, nws kuj coj peb ua teb rau daim teb no na. Zoo siab tias hnub no lawv sawv daws tuaj pauv nws zog. Ib co nquag xwb na hnub no. Luag tias yus yog neeg nquag ces yeej tau cov neeg nquag tuaj pauv zog na. Yus yog neeg tub nkeeg ces yeej tau cov neeg tub nkeeg tuaj pauv yus xwb. Thaij me ntsis me ntsis rau nej saib xwb na. Ib nyuag zog saum ntej no lawv ua txog tom tsev tom no lawm, peb mus nyob tom tsev tom no na. Peb tuaj caij cov tsheb li nej pom ntawm no na, cov tsheb peb tuaj liaj teb no peb caij cov tsheb lawv hu tias tsheb Yamaha los cov tsheb Kubota no xwb no na. Nyob lwm lub teb chaws lawv hu li cas tab sis peb yav qab teb no ces peb hu tias caij cov tsheb Kubota no xwb na. Sab qaum teb lawv yuav hu tias tsheb Yamaha no tab sis peb sab nram no ces peb hu tias tsheb Kubota no xwb. Kho siab zim xwb na, nyob rau lub ntuj qub qab no ces ua liaj ua teb li no xwb. Dib tab tom zoo li no xwb na, mos nyoos kawg thiab na. Yog xyoo no xob muaj covid no ces peb zaum nej los lub caij no ces nej kuj yuav tau nrog peb noj dib lawm na. Nyob yog tias xyoo no muaj phab nyaj covid, nej cov kwv tij nyob sab ntuj tim ub tsis hais cov nkauj cov muam los yog cov yawm yij cov dab laug sawv daws cov txiv ntxawm sawv daws nej tsis tau los pom peb lub neej tab tom ua teb no tab sis tsis poob siab na, lub 11 12 hlis no yog phab nyaj dhau lawm los nej ho los nrog peb noj tsawb na, peb cog tsawb no ntau tom nej thiab na. Es thaij no rau nej saib xwb. Ci dib iab na no na. No peb noj su na, ci dib iab noj na. Nyob teb chaws no ces ci dib iab li no noj ces ntxwg kua txob qab kawg na. Muab coj los npau ncai no na. Kuv yuav mus tsom, kuv ci tau kuv ua dib iab ces kuv yuav mus tsom lawv los so noj su na. Tsom lawv so noj su rau nej saib na. Yuav tsom thiab. Lawv noj su lawv noj dab tsi ntxuag mov no na. Ua teb hnub no, ua teb hnub no es lawv noj mov ntxuag dab tsi na. Nej noj mov ntxuag dab tsi lawm pom qab lawm. Yog ntxim qab tas tas li lawm, muaj me cov taub twg xyaw nqaij npua qab tas tas, qab kua tas tas li na. No na, nrog peb noj na. Tam sim no yog 12 moos cav cav lawm na, peb noj su na. Peb nyob teb chaws no ces kuj tsis tau muaj dab tsi noj thiab, kuj yog tias npaj tom tej taj laj tuaj noj xwb na. Ib pliag saum ntej no, tab sis lub 8 hli ntuj no tuaj ces kuj yog tias tsis tau yuav lawm thiab na. Me ntsis dib ntsis taub loj lawm ces kuj yog hais tias tsis tau npaj tom tej taj laj tuaj noj lawm. Tuaj txog tom teb no ces yeej yog de ntsis taub noj lawm xwb no na. Thaij no xwb na. Kuv qhov ces qhov no na, ntxim qab tas na, nej pom nrog kuv nqhes thiab na.